Wat de behandel je? A bestraling voor een bobi kan de ook toe a borstbeen, a sleutelbeen of a onderarm. Bestaat morolesi uit een serie behandelingen. Dat van taki dat de behandeling disi na een groepo na a sikisma ekis baka makandra. De behandeling disi de alavrokode van 2 wiki langa. Maar ook toe behandelingen de per de bestraal van sma 3 trong na 1 van wiki nomo. Maar dan a dosis voor a bestraling de alla lesi moro hei. De gi a heri dosis na in pispisi. Alla lesi den gezond toestel o hersteldensreef baka voor van bigi pisi. Den takrusiki cel no herstel so bung. Dat mek den odede safri. A radiotherapeut san luku san de moro bung giu. Voor sa behandeling begin, je kies voorlichting voor een speciaal bestralingsverpleegkundige. In een gesprek dat hij, als a broko alla san giu. Ook toe, fa je moet zorgen giu skimbuba in a ting san je kiesie bestraling. San je kan gebruik, nanga san je no kan gebruik, nanga san na den bijwerking. A bung voor je chawan smakong, nanga je san kan arkitu en san kan actie van toesani ook toe. A voorbereiding. San de moes do, fos de obijing. Moro lesi, de mek van CT-scan, nanga, efu, van MRI-scan voor a voorbereiding. Van CT-scan, dan van speciaal apparaat, van machine, voor mek foto voor je erisking. Nanga scan disi, den kan berekenen a bestraling. Zo den kan sabi, voor pena ina sking, a tumor kan kies den straal morobong. De bereken disi fini, zodat den gezonde weefsels nanga organen, dat na den pisi voor asking, sanosiki, satambong. Bakadati, de teken appreci, san den moes bestraal nanga van speciaal veldstift. A stift disi, ino kan was weer makkelijk. Moro lesi, de potwang of moro tatoeage na inaski buba ook toe. Voor zorgen dat de straling sago alla dei a schreef zee.